Tripura hasteni sikla lockdown no kwchawi Guwahati o jaundice bemar manjagwi thwimani belaino jwngjalni bisingtwi Tripura phasing lam rwkha ambulance malkhung bai. Tripura hasteni kwbangma sikla chwla bwrwirok phatar hasteo samung tangwi rang aji tonglaio. Thangnai sal kolok romwi corona virus ni jarwi lockdown wngma bai kwbang kuk hasteni borokrok jwngjalo kwlai paikha tei nogo phaina muchungbo phai manliya. Tripura hasteni Gobindo Tripura mungwi khoroksa Tiprasa sikla bo abo haino jwngjalo kwlaiwi Assam hasteo kwchai tongnani nangkha tei sak hamya wngma bai thangnai May talni 7ni salmario thwinani nangkha Guwahati Mohendra Mohan Chaudhary saknai nogo. Nok Gondasora bwkhakseni Gondatwisa Durgapur amchaini Mayung Kwpa eba Hati Matha kamio tongnai Gobindo Tripura Guwahati amchaini Dagipur Boraho station o samung khlai tongo hwnwi sawi mankha. Koktwma awi wngma logi logino Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma bai khajak Tipra Mothani adongrok Guwahati Mohendra Chaudhary saknai nogo thangwi sogwikha tei chubakha. Patimani koktwma manwi United Tiprasa Forum bo Assam haphang bai kok salaikha hwnwi sawi mankha. O lockdown ni jorao tei corona virus ni akarmani jorao phatsa mang kwthwi yakarliya Assam haste haphang. Haini bai corona virus test khaimani yagulo negative manjagwi horsa salsa tonwi tini May talni 3 salmari diporo mang kwthwi logi twinairok kwthwino twiwi ambulance bai lam rwlaikha. Phiya borokno puila Churaibari o Assam Tripura ha ari jora tonwi kwlangwi thanai, aboni yagulo haste haphangni yaphao yapri kwlangjaknai. Takhuk Gobindo Tripurani nukhung belaino rang rini biyalo tongo, mang kwthwi nogo sogwina khe rang teibo nangnai. Borok tabuk nini ani jotoni chubachu nangwi tongo tei borok chubachubo sanwi tongo. Mang kwthwini logi tongnai Donoram Tripurani kokduk bai kwrwngwi borokno chubai mano. Kokduk number wngkha 7628948996. Gobindo lai nini tama klai? Ani bwsai. Nini bwsai mane nukhung chuya, kam chuya ni bagwi kam khaina thangmani. Bachini bagwi kam khaina thangmani swkang ang kichi tongo. Tama ruk mai thikha tabuk? Jaundice. Jaundice mane chini Kokborok bai khe tamo hinkha mane? Bwkha toro, bwkha logwi na? Acha, tabuk apatoto kun bo jaga wng tong tabuk? Guwahati.